Bienvenidos a nuestro canal y en esta oportunidad te estamos mostrando una tarjeta de una llave de Renault Duster. Esta tarjeta sufrió un gran problema y le estamos tratando de reparar y queremos mostrarte este proceso, así que quédate hasta el final para que veas cómo inicia la llave y cómo la terminamos y queda nueva, como de agencia. Así que no te lo pierdas y espera porque comenzamos. Bien, aquí ya estamos nosotros con la llave como nos llegó y esta es la carcasa nueva que vamos a utilizar. Esta llave es de una Renault Duster, pero tiene la misma figura externa de un Renault Logan. Entonces, bueno, por eso lo estamos clasificando como Duster y Logan. Aquí estamos destapando la llave. Bueno, podremos ver cómo se ve deteriorada la tarjeta y uno de los botones que está, porque el otro definitivamente no está, y podemos ver que hasta las bases donde va ese botón se cayeron y tenemos que repararlo electrónicamente para poder utilizarlo bien y que abra y cierre el carro. Y como pueden ver, aquí está la pilita, la retiramos y vamos a comenzar con este trabajo muy fácil y muy sencillo para ti. ¿Qué es lo que vamos a hacer? Primero vamos a hacer una inspección visual. Vemos que está muy golpeado. ¿Por qué? Porque tenía la tapa destapada. Los huecos que están donde eran los botones, pues permitió la entrada de humedad, sudor y otras cosas, y eso es lo que daña la tarjeta. Bueno, aquí casi metemos la pata, pero bueno, estamos en vivo y estamos haciendo la reparación y la idea es tenerlo reparado. Ya hemos retirado el botón horrible, feo, espero que lo recuerden antes de finalizar, y vamos ahora a colocar parte de las líneas. Esta parte, lo que sucedió fue que con el óxido se dañó, no había comunicación entre el botón y el circuito integrado. Entonces esta parte cumple la función de apertura y si no está, pues no va a funcionar como debe ser. Entonces estamos colocando una de las líneas hacia el circuito integrado. Eso es lo que estamos haciendo en este momento. Y bueno, así que se hace la reparación. Así que no te retires, quédate hasta el final, haznos un comentario con lo que has visto, qué te ha parecido, y seguimos con el trabajo. Aquí ya estamos haciendo una reparación sencilla, colocando un hilito de cobre. Esto lo retiramos nosotros puede ser de un relevador o de una bobina de relevador, algo que tenga este tipo de alambre que nos puede servir a nosotros para hacer la base del botón que no está. Nosotros tenemos que hacer la ingeniería inversa y saber hacia dónde va el punto. Ahí lo podemos ver, vemos que va hacia el circuito, y también tenemos que recuperar el otro punto, el que cierra el circuito cuando uno pulsa el botón. En este caso este es el botón de apertura. Los dos botones se retiraron, tuvimos que hacer la reparación. En este caso estamos colocando la otra parte. Esta es la parte que cierra el circuito cuando nosotros pulsamos y actúa la función como tal. También le estamos colocando un pequeño alambre para que funcione, y al final, quédate al final porque vas a poder ver, vas a ver si fuimos capaces de reparar este control. También, si estás de acuerdo con lo que estamos haciendo, te gusta o no te gusta, porque todo el mundo no puede opinar igual, déjalo en los comentarios, que para nosotros son importantes tus comentarios. Seguimos con la reparación. Ya hemos tenido la oportunidad de reparar las dos líneas, hemos verificado a través de el tester la continuidad hacia los puntos donde nosotros queremos, y bueno, vamos a colocar el botón. Algo muy importante, las bases que nosotros estamos reparando es la conexión electrónica hacia el circuito integrado. Las otras dos bases son para soporte del botón, pero lamentablemente las bases fueron retiradas o fueron arrancadas al momento, no sé, pudieron intentar reparar el control, como muchas veces han llegado acá a nuestra empresa, o debe ser que se cayó el botón sin querer y arrancaron las bases
sin culpa. O sea, eso no es culpa de nadie, pero bueno, a veces pasa muchísimo. Y bueno, aquí estamos soldando las bases electrónicas, los contactos electrónicos. Y tenemos que darle soporte al botón. Vamos a probar a ver si es verdad. En esta lucecita, recuerden, esta lucecita si enciende está funcionando y ya por los momentos está encendiendo la luz. Queremos ver qué vamos a hacer acá. Aquí vamos a colocar el botón donde están las 4 bases. Aquí sí lo vamos a colocar de manera adecuada porque las 4 bases están. Ya hicimos también la reparación que va en el circuito integrado, que es esta. Y bueno, ¿qué es lo que yo hice? Es lo que yo hice. O sea, ustedes pueden hacerlo de otra manera. Yo le coloqué un punto de silicón caliente. ¿Ah? ¿Sí? Voy a colocarle el puntito de silicón caliente y eso me le va a dar soporte al botón para que el botón no se mueva en el futuro y funcione. Simplemente funcione. Esperamos a que se enfríe y ahorita lo que vamos a hacer es armar la llave. Vamos a hacer una prueba. Aquí tenemos un probador de chip y de 46 significa que el chip transponder de la llave está emitiendo señal y no lo dañamos. Y acá 433 significa que el control está emitiendo señal. Así que ya hemos reparado esta llave de Renault Duster. Y si quieres saber cuánto cuesta esta llave, averígualo por internet para que veas cuánto hemos recuperado al cliente. Bueno, ya estamos armando acá la llave, le estamos colocando la tapa y hemos finalizado con nuestro trabajo. Sigue viendo estos videos que te recomendamos. Chao, chao.